E tolu itumalo na sainia feagaiga ma le Malo mo le faaaogaina o le latou $1 miliona i lalo o le polokalame mo le atinae o nuu ma itumalo. O ia itumalo e aofia ai Vaisigano 1, Faasaleleaga 1 ma Satupaitea. E tai $160,000 na sainia e sui mai itumalo, ma o lea tupe e patino i totogi o le aufaigaluega tumau e toatolu ma alauni o sui o le Komiti o le Fono Faavae. Na faaalia e le Minisita o le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai ia Mulipola Anarosa Molioo, a maea le faaaogaina o le $160,000, ona tuuina atu lea o lipoti i le Komiti Faafoe. A talia ia lipoti, ona faamatuu mai lea o le $420,000 muamua, ma e tatau ona oo atu i le masina o Iuni ua i totonu lipoti, a o le i tuuina atu le $420,000 mulimuli o le miliona lona lua. E tatau ona faaoo atu lipoti o le faaaogaina o le miliona lona lua i le masina o Setema, ae le i amata ona tuuina atu i tua le miliona lona tolu mo le atinae o nuu ma itumalo taitasi.